Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut liesen ech iech nees eng Säit aus dem Verbebuch vir. Hei ass den Deckel. Verbentabellen op Lëtzebuergesch, Let's learn the most common Luxembourgish verbs easily and quickly. Dat ass e Buch, dat hunn ech erausginn mat der Aktioun Lëtzebuergesch an déi englesch Iwwersetzunge si vum Tom Weidig a Christine Dury ënner anerem. An hei gesitt der och bannen am Buch eng Reklamm fir d'Aktioun Lëtzebuergesch an eng Reklamm fir meng Produite fir Lëtzebuergesch ze léieren. Awanderen, Hien ass virun 10 Joer hei an d'Land agewandert, he immigrated to this country ten years ago. Aweien, De Buergermeeschter weit dës Skulptur muer an, The mayor will inaugurate the sculpture tomorrow. Babbelen, Haalt op mat babbelen, Stop chit-chatting. Bäi, so these are separables. That's why they are bold. Bäigoen, Hatt ass mam Auto bäigaang, She crashed the car. Bäihuelen, Ech hu bäigeholl, I put on weight. Bäiléieren, Wéini léiers du endlech eppes bäi? When are you finally going to learn your lesson? Bäissen, En Hond huet mech gebass, A dog bit me. Baken, Hatt huet e Kuch gebak, She baked a cake. Ballucken, Hatt brauch méi ee staarke Brëll, well et balluckt, She needs stronger glasses because her because of her squint. Well, my English isn't that good. An dann bastelen, D'Kanner bastelen e Päerd aus Holz, The children craft a horse out of wood. Bauen, Seng Firma baut Haiser. His company builds houses. Beäntweren, Hatt beäntwert mer meng Fro net, She does not answer my question. Béchsen, De Student huet vill fir säin Exame gebéchst, The student swatted for his exam. Sech bécken, Béck dech, ech gesinn näischt, Bend down, I can't see anything. Bedaueren, Ech bedaueren, datt et esou wäit komm ass, I regret that it has come to this. Bedeiten, Wat bedeit dat dote Wuert, What does this word mean? Bedréien, Huet Hatt huet säi Mann jorelaang bedrunn, She was cheated She has cheated on her husband for many years. Beetschen, Du däerfs deng Kanner net beetschen, You are not allowed to hit your children. Sech befaassen, Ech hu mech laang mat deem Problem befaasst, I have concerned myself with this issue. Befreien, D'Arméi huet mech vun de Pirate befreit, The army rescued me from the pirates. Begéinen, Ech hunn hien um zwou Auer am Supermarché begéint, I ran across him at the supermarket at two o'clock. Begéinen, Ech sinn him. See the difference? Ech hunn hien begéint, ech sinn him um zwou Auer am Supermarché begéint, I came across him at the supermarket at two o'clock. Begräifen, Hatt begräift guer näischt, she doesn't get it at all. Begréissen, Si hu mech frëndlech begréisst, They greeted me in a friendly manner. Behaapten, Hie behaapt, du wiers gëscht net do gewiescht. He claims that you were not there yesterday. Behandelen, Firwat behandels du hie sou schlecht? Why do you treat him so badly? Sech behuelen, Du behëls dech wéi en Idiot. You behave like an idiot. Beichten, De Gangster huet der Police alles gebeicht. The gangster confessed everything to the police. Béien, De Schmadd béit d'Eisen. The blacksmith bends the iron. Beléien, Hatt huet mech belunn. She lied to me. Berappen, Dat do berapps de. You will pay for this. Sech bereet halen, Hal dech bereet, be ready. Beroden, Ech gouf net gutt vun dëser Bank beroden, I did not get good advice from this bank. Beschreiwen, Kanns du mir säi Gesiicht beschreiwen? Can you describe his face to me? Besichen, Wéini kënns de mech eemol besichen? When will you come to visit me? Bestellen, Wat hues du bestallt? What did you order? Sech bestueden, Wéini hu si sech bestuet? When did they get married? Sech beweegen, Hie beweegt sech net méi. He's not moving anymore. Bezuelen, Hues du schonns bezuelt? Have you paid yet? Bidden, Lëtzebuerg huet den Touriste vill ze bidden, Luxembourg has a lot to offer to tourists. Bieden, Ech bieden zu Gott, I pray to God. Bieden, Ech bieden hien ëm Verzeiung, I am asking him for forgiveness. Billen, Dobausse billt en Hond, A dog is barking outside. Bitzen, Den Dokter huet dem Patient seng Wonn misse bitzen. The doctor had to stitch up the patient's wound. Blären, Firwat bläers du esou? Why are you shouting? Bléien, Am Fréijoer bléien nees d'Blummen. In spring the flowers are blooming again. Bleiwen, Wéi laang bleifs du hei? How long are you staying here? Bliederen, Hatt bliedert a sengem neie Buch. She's browsing through a new book. Blosen, De Wand huet gëscht nawell ferm geblosen. There was a strong wind blowing yesterday. Bludden, Hatt ass gefall an elo blutt seng Lëps. She fell and now she's bleeding from the lip. From her lip. Botzen, Si hu gëscht hiert Haus gebotzt. They cleaned their house yesterday. Boxen, Hatt huet als Kand ëmmer gär geboxt. She enjoyed boxing as a child. Brauchen, Hie brauch méi Suen. He needs more money. Breet schloen, Hatt huet mech mat sengen Argumenter breet geschloen. She managed to defeat me with her arguments. Bremsen, Wann hien net gebremst hätt, da wier ech elo am Spidol. Had he not braked, he would be in hospital now. I would be in hospital now. There's a mistake. Maja, dat war et fir d'Säit 36. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.